Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndak sumangaik doh Bapak Ibu tu, anak-anak awak lah macik pisau di sabalah tu ah. Kalau kurang sumangaik, jawek salamnyo, pisaunyo kalua tu ah, mailangnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, puji dan syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam untuk Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang saya hormati Ketua Pusako Persatuan Urang Jo Sumando Ampek Nagari, Bu Yahya. Mamanda Firdaus, yang terkenal dengan sabutan Mak Iduih, beserta dengan perantau pusako. Yang saya hormati dan saya muliakan serta saya istimewakan Abangda atau Kakanda Rahmat Rifai Koto. Selamat datang di Ranah Sitalang, Bang. Pertemuan pertama kami, namun lansuang masuak hati ko rasonyo jo Abang ambo ko gitu. Jadi jauah-jauah, alhamdulillah, di tengah-tengah kesibukan beliau, beliau meluangkan waktu pai ka Sitalang. Beliau ko anggota DPRD Agam terpilih, insya Allah dilantik nanti bulan 9 gitu ya, Bang, ya. Mudah-mudahan bisa bersinergi ke depannya untuk membangun Ampek Nagari dan Palembayan lebih baik, insya Allah. Selanjutnya yang berhormati para perantau Nagari Sitalang yang hadir dalam kesempatan kali ini. Selanjutnya, Tuo Adaik Nagari Sitalang bersato dengan angku-angku, niniak mamak nan gadang basa dan batuah, alim ulama, cadiak pandai, tokoh-tokoh masyarakat, umumnya seluruh kita yang hadir dalam kesempatan kali ini. Terima kasih banyak kami ucapkan atas partisipasi dan atensinya terhadap dengan kegiatan kita ini. Selanjutnya, mohon maaf kok seandainyo datangnyo indak tasalami, kok duduak indak pado tampaiknyo, rila jo maaf kami mintakan. Lai dimaafan tu, Pak Ibu? Alhamdulillah, calon-calon urang masuak sarugo mah nampak nah. Suka memaafkan gitu nah. Tahun patang ambo dapek kritikan, ambo pakai baju santai, baju kaos sambutan katiko tu, karano ambo maanggap acara santai gitu kan, dapat masukan berharga. Nyak Wali, Nyak Wali dek mudo bana, takicuah urang beko, pakai baju batik lah beko gitu. Jadi makonyo ambo pakai peci kini, buliah tambah gadang jo nampak katiaknyo bado nak gitu. Kalau ndak, anak SMA jo kecek urang baru gitu. Bapak Ibu yang saya cintai karena Allah, untuk kegiatan kita merupakan kegiatan puncak dengan rangkaian cukup panjang, dan hari ini merupakan puncak atau pusat dari kegiatan kita yang terakhir. Terima kasih banyak dari awal sampai akhir kepada panitia yang bekerja sangat keras sekali. Ketua panitia tadi bakalabiahan bana mamuji ambo, Bapak dan Ibu. Baa kok ngantun, ambo mambantu kegiatan cuman ciek pang anggarannyo, Bu. Acara bola ciek miang no gitu. Salabiahnyo dari ma? Panitia ko lah yang bakarajo kareh, Bapak dan Ibu. Tapuak tangan untuak panitia dulu. Salanjuiknyo saketek ambo perkenalkan, di Sitalang tadi ado Sanggar Seni Budaya namonyo, Bapak dan Ibu. Tadi tu baru penampilan dari Sanggar Seni Budaya di bidang tari. Nanti ado Sanggar Seni Budaya di bidang silek. Dan ado pulo randai, namun malam ko kemungkinan ndak bisa tampil. Lalu ado pulo acara pasambahan kegiatan kebudayaan yang berlangsung di Nagari Sitalang Ampek, itulah kiro-kiro, Bapak dan Ibu. Dan insya Allah taruih kito pelihara dan kito bina ka mukonyo bisa lebih baik ke depannyo. Namun sayang saketek ko Pak Muhammad Rifai Koto ko, Bang Rahmat gitu. Baju anak-anak kito tadi maminjam, Pak. Jadi baju lai rancak, segeh, mangkilek, tapi minjam baru gitu, ha. Jadi mudah-mudahan ka mukonyo basamo-samo kito bisa kito balian baju rancak untuak mereka ko, sahinggonyo tampil bisa lo diimbau-imbau urang nantinyo. Kok ado acara gai Bang Rahmat nanti di sinan kan tambua dari Sitalang lai Bang Rahmat gitu, ha. Jadi berikutnyo, nanti silek kan ado. Selanjutnyo Bapak dan Ibu, dari Nagari Sitalang, kito terus berbenah dan salah satunyo ado pariwisata kito. Dan kalau berkaitan pariwisata ko, ambo ingin bapantun ciek untuak awak basamo. Li buliah gati tu ah? Buliah bana. Sarasah Sitalang tampak rami. Cakep. Rami dek anak mudo-mudo. Cakep. Sabana sanang rasonyo hati. Cakep. Basuo dunsanak kasadoano. Tapuak tangan. Bahagianyo ko ndak tantu ka disabuik doh, ha, gitu, ha. Jadi, alhamdulillah, dengan semangat Ranah dan Rantau, basamo-samo kito buek Nagari Sitalang ko makin tacelak, gitu. Jadi ado Sarasah Sitalang tu, Bang Rahmat. Mungkin Abang alun pernah sampai situ lai, nak. Jaraknyo cuman dari jalan utama awak ko, Bang, dan awak sadonyo cuman berjarak 100 meter. Honda Abang bisa masuak ka dalam gitu. Kalau oto nanti agak siu-siu juo gitu, jo Honda baru gitu. Jadi bisa masuak ka dalam, WC no lah lai, balerongnyo tampek pertemuan, kok ado rapek-rapek agak sekitar 30 urang lah bisa di sinan. Sudah tu, tampek pemandiannyo, spot fotonyo, rumah pohonnyo, dan kini insya Allah kadainyo sebagai pusat kuliner lah lai pulo. Bara bayia masuak no, Bu? Bara bayia masuak no, Bu? Kalau ado yang ndak tahu, berarti alun pernah ka sinan tu. Cuman 3.000, Bapak dan Ibu, lah pueh di sinan, mandi, manga, sagalo macam, saonjak tu buliah tu. Alah banyak lo lauak gariang di sinan kok ka magiah makan lauak gitu. Alhamdulillah, itu wisata kito, Bang Rahmat. Sampai kini belum tersentuh dana kabupaten ko. Takut dari Bang Rahmat nanti tersentuh dana kabupaten, wah, gitu, ha. Amin. Ha, mudah-mudahan Bang Rahmat gitu. Sudah liau kabupaten, suaro liau luar biasa, Bapak Ibu. 2.500 labiah ya, Bang, ya. 2.700 lo lai gitu. Itulah layak provinsi bisuak tu gitu. Selanjutnya, Bapak dan Ibu, ambo ingin bapantun lo baliak nan kaduo. Lai buliah, Bapak Ibu, ya? Sabananyo untuak Pak Ketua Pusako ko sakalian ko. Mungkin Bu Ai nanti sampaian pantun ambo, Bu Ai. Bu Ai sadang sibuk lo nampaknyo, Bapak Ibu, gitu. Tapi untuak awak basamonyo, Bapak Ibu, yo. Pantun ambo nan kaduo ko, Bapak dan Ibu, bapikia-pikia tiok lo, Bapak Ibu. Cok lupo. Ranah Sitalang jo Batu Kambiang. Cakep. Banyak warganyo nan badunsanak. Cakep. Kalau urang rantau sajalan jo sairiang. Cakep. Insya Allah nagari samakin rancak. Mantap. Baa kok mode itu ambo bapantun, Bapak Ibu? Bukan kaleng-kaleng, Bapak Ibu, gitu. Alhamdulillah, katiko acara arisan 2022 kito acara studi banding ke Malang, Jawa Timur, Desa Pujon, kito singgah di Jakarta. Kebetulan ado arisan katiko di rumah Bu Ai dan Pak Ketua Pusako, kito hadir di sinan. Di acara tahun patang, acara halal bihalal Pusako, kito pun hadir. Alhamdulillah, ambo ditahan dek perantau Jakarta ko, Jabodetabek ko. Kawan-kawan lah pulang saminggu sabalunnyo, ambo disuruah bamanuang saminggu lai di Jakarta, gitu. Alhamdulillah, sudah tu dibaok lo raun ka Ciwidey. Dalam masa penantian tu, ambo basuo pulo jo Mak Iduih ko, ketua Pusako ko. Di sikolah tampaknyo di ambo the power of perantau ko, gitu. Baa kok ngantun? Bapak Ibu, alhamdulillah, jalan dari Pasa Batu Kambiang sampai ka Simpang Padang Kalam, tahun kini dapek anggaran 3 miliar dari dana DBH sawit, yang itu melalui kabupaten penetapannyo. Sia yang dapek menyebabkan itu bisa terwujud? Salah satunyo ketua Pusako wak, Bapak Ibu, gitu. Liau ndak ado salahnyo doh, gitu kan. Sadang di aia tu, tarangai liau sadang di aia, nak. Jadi, alhamdulillah, selain kekuatan basamo nan di kampuang, anggota dewan, ado pulo Bang Rizky, yang kini menggantikan oleh Bang Rahmat Rifai Koto, inyiak wali nagari Batu Kambiang, yang basamo-samo taruih manggiring iko, sahinggonyo 3 miliar dapek, insya Allah tahun kini. Tarakhir ambo basuo dengan Kabid Bina Marga, insya Allah sacapeknyo lah mulai tender gitu, sudah ado yang kini dilaksanakan. Jadi, itu artinyo apo, Bapak Ibu? Baitu pun perantau kito yang luar biasa. Baik dari Batu Kambiang maupun dari Sitalang, badunsanaknyo tadi kan nampak tu. Bahaso awak ko lah sumando manyumandoi antaro Sitalang jo Batu Kambiang. Baitu pulo jo Gumarang ko, Bang. Kalau Gumarang ko, Bang, sarupo carito tadi, Bang, Datuak Sinaro ado di sinan. Datuak Sinaro nan bangun lai lo di sinan. Datuak Muncak lai lo di sinan, yo, Bang Katik, yo. Alhamdulillah, di Sitalang lai sadonyo. Sabab kami memang malalui sinan mangko tibo ka Sitalang ko, Bang, gitu. Mudah-mudahan sinergi tadi semakin kuat. Baitu pun abang awak nan duduak di anggota dewan, Bapak Ibu. Baliau ko perantau Batam, Bapak dan Ibu. Yang semangat mambangun nagari, mambludak suaro baliau tu. Carito lo ambo jo Jorong di Gumarang tan, kecek baliau, kami yo ingin Bang Rahmat ko naiak sabagai anggota dewan gitu. Baliau dengan semangat nagarinyo, suaro baliau yo mambludak gitu, terwujud. Mudah-mudahan ka mukonyo bisa lebih baik kito bangun ampek nagari dan Palembayan ko, Bang, gitu. Dan untuk awak sadonyo, tidak ada sesuatu itu terjadi secara instan, semuanya melalui proses yang cukup panjang. Terakhir, mudah-mudahan bisa kito basamo-samo mampasamuannyo. Sabalah kida ambo, sabalah suok Bapak Ibu, terpampang gambar ciek tu, desain utuh kantor wali nagari Sitalang. Jadi di siko Bapak dan Ibu, dulunyo di siko pasa, memang pasa rabaa nagari Sitalang. Kito runtuhan losnyo pasa yang lamo sabagian, Lalu kito bangun untuak mamulai pambangunan kantua wali nagari. Dengan filosofi adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, dan adat salingka nagari. Ukurannyo kito ambiak 25 kali 10, Bang Rahmat dan awak sadonyo, 25 nabi dan rasul, 10 malaikat, umat Islam dan urang nagari Sitalang insya Allah tahu akan hal itu. Tambah 2,5 ka muko lai, 2,5 persennyo dari segi zakat penghasilan wajib kita keluarkan setiap tahunnya. Tambah 28 tiang niniak mamak di nagari Sitalang ko, awak sadonyo 27 niniak mamak, tambah tuo adaik. Di atehnyo lah bernaung wali nagari Sitalang, yang artinyo wali nagari Sitalang tu adaik di awaknyo, Bapak Ibu, saksi di ateh adaik, parmato di ateh ameh. Ibaraik cincin, nan di ateh permatanyo tu, itu wali nagari, dan panguaiknyo tadi tu, itulah niniak mamak nan 27, sarato jo tuo adaik yang manguaikannyo. Di ateh tu gonjongnyo, Bapak dan Ibu, gonjongnyo kito buek di sinan tu limo, rukun Islam yang limo. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, tamasuak di sinannyo adaik salingka nagari. Filosofinyo banyak, Bapak dan Ibu, insya Allah nanti kito tuliskan dan kito sebarkan. Aratinyo, pambangunan kito berupaya mambarikan yang terbaik. Di sinan aula serbagunanyo, di sinan sadonyo, Bapak dan Ibu. Jadi, pantun ambo lah ambo sampaian tadi, Pak Ketua Pusako. Jadi, sasuai carito awak dulu, harapan kito, kito ndak ingin Sitalang sajo yang bergerak bidang wisata ko, Pak Ketua. Kito ingin ampek nagari bergerak di bidang wisata, karano kecek urang ekonomi ko, bueklah perputaran pitih banyak di sebuah wilayah, maka insya Allah kesejahteraan masyarakat bisa kito kajakan di sinan tu, gitu. Terakhir, untuk ibu-ibu ambo yang alah bakarajo kareh, ado kawan ambo yang pai bakunjuang dari Bandung, kebetulan inyo safar atau inyo melakukan traveling di Minangkabau, salah satu yang dikunjunginyo adalah Sarasah Sitalang. Ambo mangucapkan tarimo kasih, jaweknyo, alhamdulillah kami pueh bana di nagari Sitalang, ditambah pulo banyak bungo-bungo nan rancak sapanjang jalan, keceknyo. Tarimo kasih banyak kapado ibu-ibu kami yang telah mambuek jalan tadi rancak. Mudah-mudahan berkah untuak kito sadonyo, dan insya Allah kerjasama ko akan kita upayakan taruih, sahinggonyo bisa mawujudkan nagari Sitalang secara khusus, Kecamatan Ampek Nagari secara umum, dan umumnya lagi Dapil 2 ko Bang Rahmat Rifai ko tu, Ampek Nagari dan Palembayan lebih baik ke depannya. Terima kasih banyak, mohon maaf salah dan janggalnya. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.